Już żech tyż i pora razy ôsprawiōł bele kaj ô mojij familiji, ô mojim ôjcu. Zawdy gŏdołech ô tych wszyskich nieszczynsnych falach, kere przitrefiali sie samtejszym ludziōm, bo byli czasy za Bismarcka, za staryj Polski, była niyskorzij drugŏ wojna światowŏ, za tym już zaś te 40 pora lŏt, kej bakali my choby gupie, a wszysko to było ô dupa ôszczać. Niyskorzij jedyn fuknōł bez płot, we Gdańsku była ci ta trzeciŏ wojna światowŏ, ô kerōch jŏ ci na isto ôsfaklowoł, gŏdołech tam ô tym kejsi, byli lata 80., mieli my swōj fajram telim ôkrōngłym stołym, ôd kerego napoczła sie ta wysztudiyrowanŏ wolność. A ô kero sie terŏzki wszyske wadzōm choby nojynte. I kożdymu sie zdo, co ino ôn mŏ prawie. A je to polityka, kero niy ma we wercie ani funta kłaku. Bo polityka to je richtig teli, jak żech to już tyż gŏdoł, srogi kōnsztik, coby łyknōńć rapitōłza abo gōnsiora i ku tymu jeszcze niy wykrzywić pychola, ino rznōńć gupigo i udować, że to bōł szykowny maszkiet. Niy kożdy to poradził ôbstōńć. Bez to tyż dzisiej poberōm możno ze blank inkszyj faski. Terŏzki we mōdzie je, że dziecka, chocia niy wszandy i tyż niy wszyske, spōminajōm staroszkōw, starzikōw, ôjcōw. Po prŏwdzie to już niy je taki szpikol, mie już pierōnym downo nazŏd tymu pizło Abrahama, a i tyż niy moje dziecka spōminać, bo ich niy mōm. No, żŏdnŏ dziołcha mi ô tym jeszcze do dzisiej niy gŏdała. Ino jŏ sōm chciołbych sam poździebko pospōminać downe czasy, ô kerych sie gŏdŏ, że to było za starego pierwi. Wszysko to tak na isto napoczło sie jakeś pod fajran czasōw, kej kanclerzym Rzeszy bōł Otto von Bismarck. Jakeś 14, 15 kilometrōw ôd downiejszego Rosenbergu, terŏzki to je Olesno, jak sie jechało na Czynstochowa, była grōfnŏ dziedzina Bocanowic, terŏzki Bodzanowice. Miyszkała ci tam szykowno dziołcha Marika Kosmalla. Downe to i blank inksze czasy byli, co sie tam i w tyn czas przidarzyło, to niy idzie terŏzki genau spokopić. Styknie, co sam rzyknã, że tak jakoś ô szaroku 26 lutego przi na isto srogij zimie dziołcha śległa i na tyn nojgryfniejszy ze świadkōw przikludziōł sie gryfny synecek, kerymu Maryjka dała na krzcie Józel. Niy mia ci ôna letko w tyn czas, bo przeca zowitka i downij, i dzisiej przi tych naszych posłach i kościelnych synatorach barzij papieskich niż nasz Ôjciec Świynty, ludzie niy majōm we zocy, niy majōm we reszpekcie takich babōw. Synek rosnōł, broł ôd wszyskich chiby, lejty, ale zōł i zōł wylŏz na ludzi i wyuczōł sie na piekorza. Przikludziōł sie niyskorzij do Wrocławio, jeszcze w tyn czas Breslau, tam ci sie ôżyniōł ze wizgyrnōm dziołchōm Anōm Lebiodzinōm ze Zobrzo. Kej tymu Józlowi było już 30 lŏt, uplōnsnōł mu sie synek, kery we październiku 1915 roka, kerymu na krzcie dali aże trzi miana: Georg, Helmut, Franz Kosmala. Już terŏzki sie tak szrajbowali, a niy nikej moja staroszka Maryjka przez dwa L. Niyskorzij jeszcze roz to już zaś zwekslowali i terŏzki ôstało Kosmała. I to bōł mōj tatulek. Starzik Józef ze starkōm Anōm i jeji synkym Georgym przikludzili sie nojprzōdzi do Łogiewnik, a niyskorzij sam tu do Chorzowa. Mōj ôjciec, krōm tego, co urodziōł sie we Wrocławiu, cołke swoje życie już ôd synka przebōmlowoł we Chorzowie. Tu tyż 25 maja w 1935 roku we Państwowym Gimnazjum imienia Odrowążōw erbnōł matura, te wywołane świadectwo dojrzałości. Ze tōm szulōm to tyż było maszkytnie. Tak na richtig to mianowali ci je Państwowe Gimnazjum Matematyczno-Przyrodnicze. Przodzi tyż jeszcze gimnazjum klasyczne, ale jeszcze inakszyj mianowane to było jako Wyższo Szkoła Realno. Jŏ tak naschwŏl tela gŏdōm ô tyj szuli, bo tu sie pometlali żywoty dwōch chopōw. Mojigo fatra i zocnego rechtora, krakowioka, profesora Mariana Batko. Tyn istny napocznōł uczyć we tym gimnazjum 1 września 32 roka, bez trzi lata, aże do tego, co już gŏdōł, 35, sztudirowoł u niego mōj fater. Trefili sie jeszcze roz niyskorzij we Krakowie, kaj mōj ôjciec napocznōł sztudirować na Akadymii Handlowyj, kaj we moju 39 erbnōł diplōm ukōńczyniŏ tyj uczelni. Bez tyn czas, kej mōj tatulek sztudirowoł we Krakowie, przidarzyła mu sie przileżytość, coby porajzować po Niymcach. Dlō niego to było blank einfach, bo przeca mioł familijõ na drugij zajcie szweli naszyj granicy, kero była sam u nos miyndzy Chorzowym a Bytōnim. Ze poryńczyniŏ swojigo profesora, ô kerym żech już skorzij spōmniōł, Mariana Batki, wykludziōł sie tyn mōj tatulek na jedyn ze nojstarszych niymieckich uniwersytetōw, Ruprecht Karls Elite Universität w Heidelbergu. kery bōł założōny we 1386 roku. Tak po prŏwdzie tym nojstarszym niymiecko-jynzycznym uniwersytetym była Praga, ale do terŏzka Niymce chwolōm sie razinku tym Heidelbergym. Przebōmlowoł we tym Heidelbergu mōj tatulek jakeś sztyry, piyńć miesiyncy, a niyskorzij wrōciōł sie nazŏd do Krakowa, kaj sztudirowoł aże do dyplōmu. Robiōł jeszcze jakeś sztudia podyplōmowe, ale już po wojnie, po tym jak jeszcze wrōciōł ze frōntu, bōł młodszym ôficerym we drugij armii Wojska Polskigo, ale to już była blank inkszŏ bojka. Niyskorzij wypraskła ta diosecko drugŏ wojna światowŏ. I mojigo ôjca zawarli, wywiyźli do Auschwitz, do Ôświęcimia, 7 lutego 41 roka. Na gracy wydziergali mu numer 10204 i niycołke dwa miesiōnce niyskorzij do tego lagru dostoł sie i Marian Batko. Ôn mioł numer 11795. Niy miarkuja, eźli sie trefili, bo mōj ôjciec siedzioł na bloku 24, a Marian Batko na bloku drugim. Strzimoł tyn Batko ino niycołke trzi tydnie i 27 kwietnia zemrziło mu sie we kōmorze, we bōnkrze, tela iże bloku 11, kaj poszoł sōm, sōm sie zgłosiōł za jednego swojigo szkolŏrza, 17-letniego w tyn czas karlusa. Fatra już zaś mojigo trzimali tam aże do 31 sierpnia 43 roka. Wykludziōł go ze tego Auschwitzu jejigo swok, dziewiysz Alojz Ficek, kery tam targoł, tyż to bōł piekŏrz, cołke fury chleba, kery pyk we jego piekarni, sam u nos we Chorzowie, przi Bismarckstrasse abo Mickiewicza. Jak to tam było, mocka by trzeba ôsprawiać, ale terŏzki niy czas i plac na to. Jŏ sie ô tym wszyjskim zwiedzioł dopiyro, kej mōj tatulek zemrziōł, kej żech napocznōł bele kaj sznupać, coby sie jak nojwiyncyj ô mojij familiji dowiedzieć. Musioł tyż ich, co przeczytoł na takim papiōrze, bōł to lagrowy Entlassungsschein, meldować sie tyn mōj ôjciec kożdy miesiōnc na katowickim Gestapo. Jakech sam już tyż godoł, mōj tatulek gryfnie ci groł na cili i na laucie. Szykownie tyż poradziōł śpiywać. Ino je tak lecy kedy było to diosecko markotne. Roz to była arijo „Śmiej się, pajacu” ze ôpery Ruggiera Leoncavalla, innym razym serenada Schuberta abo cosik ze Bacha. Terŏzki to już spokopiōł, ale w tyn czas tatulkowi tak jakoś ich sie napoczynali ślepia blysceć, zawiyroł sie we izbie i ani mamulka, ani my ze bracikiym tam niy mogli wlajzować. Miarkuja już terŏzki, już wiym, po jakimu tak sie dzioło, ale w tyn czas tatulek blank ô tym lagrze, ô tym Auschwitz niy godoł. Kejsik ino, jak już bōł festelnie niymocny, pedzioł mi ino tela: „Wiysz, Ojgyn, kejby tam sam do nos, do Polski Chińczyki wleźli, to jŏ bych sie piyrszy sōm nojsrogszy myrdek, taki warczkocz przipnōł”. Bo w tyn czas i u nos Chińczykōw malowali z takimi srogimi warkoczōma i ze słomianymi hutami na łebach. Wiela, wiela lŏt niyskorzij zwiedziołech sie, co Niymce kozali tam w tym lagrze muzykantōm ciyngiym grać. Kej te heresztanty wylazowali do roboty i kej przikludzali sie nazŏd, to ôd bramy, ôd takigo paradnego einfahrtu, na wtorym było naszchyfrane „Arbeit macht frei”, musieli suchać waloszkōw Straussa abo inkszyj muzyki. Kōnskōw było niywiela, poranoście, sztyjsce same rano i na ôdwieczerz, marsze i waloszki abo jakeś śpiywki, a te, co zaś ślegli w lagrowym lazarycie, miarkowali, co jejich kamraty terŏzki maszerujōm nikej automaty. Tam a nazŏd, do roboty i ze roboty, do roboty, ze roboty. Tak po prŏwdzie to na isto ino te muzykanty mieli zdziebko nadzieji, co tak wartko do gazu niy pōjdōm, chocia niy kożdymu sie to udało. Możno z tego wziyno sie tyż mojimu faterkowi na taki jankor, kej przi tyj cyji abo laucie spōminoł te dwa lagrowe lata. Wiycie, wyczytołech kejsik take słōwecka, kere byda tyż możno aże do tyj śmiertki boczuł. Dzięki perwersyjnemu użyciu muzyki Schuberta, Straussa i Bacha nazistowscy oprawcy nabierali przekonania, że postępują szlachetnie. Można by sie z tym, można sie było z tym wadzić. Mōj tatulek blank maluśko ôsprawiōł ô tym lagrze, ô tym Auschwitz, ale zawdy mu sie deczko ślepia blysceli, kej spōminoł ta rajza do Heidelbergu. I to mi ôstało we filipie, belōntało sie bez cołke lata. Dyć i mie przitrefiła sie przileżytość zawandrować do tego szykownistego miasta. A było to tak. Jakech sam już kejsik godoł, bez 16 lot ôrganizowołech srogie sztandy cołkigo polskigo hutnictwa na roztōmajtych targach, na Międzynarodowych Targach Poznańskich, na Hannover Messe, Messe Düsseldorf abo Messe der Meister von Morgen we Lipsku. Na tych poznańskich targach robiłech jedyn szykowny sztand w firmie niymieckiej Eko AG ze Eisenhüttenstadt. Terozki tyn werk przejyna belgijsko firma Cockerill Sambre. Dyrektor tego werku, niy bocza już jego miana, ale ôpatrowoł mie tam kamrat Leszek Piasecki, Polok, ale w Niymcach, i jego babeczka, kerzy we tym werku robili ôd wystawiynio go. Napytoł mie kejsik do sia na ôbgodanie wszyjske, a niyskorzij fōndnōł mi szykowno rajza do Heidelbergu. Do miasta we Badyni-Wittenbergi, we regiōnie Rhein-Neckar-Odenwald, tam stela idzie kiźlikym dociepnōńć do Ludwigshafen, abo tyż i do Mannheim. I tu ci mi stanyli przed ôczami te zdziebełka ze ôsprowek mojigo tatulka, a jo mioł terozki ôglōndać te wszyjske szykowności sōm, podziwiać, jak ôd łagodnych, pieśliwych spadōw, zielōnych grōniczkōw miasto ôdcino sie szarłatym dachōw, kościelnych wieżōw, murōw naisto potynżnego gotycko-rajnansowego zōmku Heidelberger Schloss, kery góruje nad ichniōm starocie, kery ciōngnie sie do Rynu. Filozofōw, to sie namianuje Philosophenweg, ze kerej roztoczo sie bojkowy widok na miasto, szlandrowani wywołane poety, myśliciele, sztudyroki, filozofy. Stare miasto dozwolo łożyć przeszłości czasōm furt kejś tam. Mieni sie, co piyrszõ ôsada na terenach dzisiejszego Heidelbergu ugruntowali kajsik kole II wieku przed Pōnbōczkym Kelty. We czasach rzymskich już zaś stanyli sam twierdza, świątynia i most. Nojstarzyjsze spōminki sōm we papiōrach z roku 1196. Ôd XIII aże do XVIII wieku miasto było siedzibōm Wittelbachōw. No, Heidelberg ôsłowiyli Klemens Brentano, Johann Wolfgang von Goethe, Johann Christian Friedrich Hölderlin, a Mark Twain we takim piyknym romanie Włóczynga na ôbczyźnie napisoł ô tym Heidelbergu kejsik tak: „Nigdy nie cieszyłem oczu widokiem, który miałby w sobie tyle pogodnej, zachwycającej czarowności jak ten”. Tyn pisŏrz nic a nic niy znokwiōł, kej spōminoł panorama Heidelbergu. Podanie, jak i mōj faterek 60 lŏt niyskorzij, tak i jŏ przekwanskołech sie nad rzyka wōnskōm Steingasse, ulicōm Kamiynōm, ku starymu mostowi ze czerwōnyj cegły, kery kupluje ranty Neckaru. Tyn most zdoł ci sie Goethymu ôsmym cudym świata. Możno i mōj tatulek wlazowali do takij kaszmy Goldener Hecht, Złoty Szczupak po naszymu, coby szluknōńć gorkigo glühweinu. Pewnikym kukoł tam i nasz Ślōnzok Józef von Eichendorff, urodziōł sie w Łubowicach kole Raciborza, kej sztudirowoł tam we Heidelbergu i pisoł take piykne sztrofki, kere na polski przetłumaczōł mōj kamrat Peter Szczepanek. Noc staje się chłodna, już prawie ciemno zrobiło się, jak Ren cichutko tu płynie, gdy tam na wyżynach górek iskrzy się w ostatnim promieniu zachodzącego słońca. Tam, po tym wywołanym Heidelbergu, przetwierali sie tam a nazŏd Kazimierz Przerwa-Tetmajer i Adam Asnyk. Sztudirowali take wywołane ludzie jak Anna Seghers, Hannah Arendt, Erich Fromm, Jan Amos Komeński, jeszcze i Philipp Melanchthon, Ludwig Achim von Arnim, Josef Karl Benedikt Freiherr von Eichendorff, ô kerym żech spōmniał, pośród profesorōw Ruprecht Karls Eliten Universität byli Georg Wilhelm Friedrich Hegel, Jürgen Habermas, skorzij Mateusz ze Krakowa, Rudolf Agricola, a za tym jeszcze Zachariasz Ursyn, współautor Katyjmusu Heidelberskigo, Robert Bunsen, kery wypokopiōł Brenner i wiela, wiela, wiela inkszych. A jak szykownie słowiōł piykność tego miasta, tego mojigo ôdtatulkowego spōminania Heidelbergu Friedrich Hölderlin. Lieb, lange lieb ich dich schon, to tak było po niymiecku, a przetuplikować to je „Kocham cię tak długo”. Niy byda cołkigo godoł, bo by nōm niy stykło. Nojgorzyj, nojszykownij bez lato już we Heidelbergu na ôdwieczerz było. Ô tym czasie ôżywajōm, szpanujōm heidelberskie kafyje, szynki i moderne terozki puby. Idzie tak poszpacyrować, pobumlować, hauzować ôd Schillersa przi Heilige Straße 5, bez Café des Römers, Knösel Heidelberger, Schmelzpunkt na Hausstraße 90, aże do Espress AZ. Krōm tego sōm jeszcze i take jak der Stepp und przi Hauptstraße 213, kere napoczōn fōngować kejsik jeszcze we 1634 roku. Pora numerōw dali fōnguje ôd 1703 roku, je taki Zum Roten Ochsen, pod czerwōnym wołym, abo tyż jeszcze na isto szykownisto knajpa Schnockeloch przi Hespelgasse, kero mo już bez 300 lŏt. Wszandy idzie ze rułōm szluknōńć se piwa abo lampus wina i po sprawie. A już niy idzie wylyź ze kafyju, fōnguje tyn kafyj ôd 1863 roka, mianuje sie Kaffee Knösel, bez firmowych szekoladkōw Heidelberger Studentenkuss, to po naszymu by to było heidelberski sztudyncki kusik. I wiycie, tam we tym Heidelbergu zdo sie, co wszyjske, i młode, i zwiekowane, tyrajōm po mieście na kołach, na rowerach. A mie sie spōmniało, jakech to jeszcze kejsik sam już kejś ôsprawiōł, ô roztōmajtych rzeźbach we Pradze, fest wywołanego tam we Czechach i cołkym świecie artysty, rzeźbiŏrza Dawida Czernego. Jedyn dynkmal to gōndowy niymiecki trabant, kery kroczo przecia na sztyrōch grubych szłapach. Je ôn na 4,5 metra srogi i moci tyn trabant jajca, kere ftosik posztrajchowoł na czerwōno. Insze dynkmale to wicne szpasowne duponogi, kere styrcōm na ulicy Holeczkowej 49, tam we tyj Pradze, we takij galeryji Futura. Ze tymi dynkmalami skuplowała mi sie jedna isto fajnisto żeleźniano rzeźba szpasownego kōnia, tam w tym Heidelbergu. Kōnia na trzech szłapach, kery tyro kalupym, tak sie czowiekowi zdo, ze przirokym pośród miejskigo tartasu zgiełku i ôstawio na sztrece ôdcisk swojich kopydłōw. To, co je nojsrogszy dynkmal tego kōnia na świecie. A jak my sōm przi tych nojsrogszych rzeczach, to trza sam jeszcze spōmnieć inkszy zabytek we Heidelbergu. Godołech skorzij ô zōmku, kery mianuje sie Heidelberger Schloss, je ci to ôsparzisty kōmpleks budōnkōw stawianych ôd 13. do 17. wieka. Je tam Deutsches Apothekermuseum, take muzeum aptykarstwa, a we zōmkowych piwnicach idzie ôbejrzić nojsrogszo faska na wino. Mianuje sie ôna Großes Fass i wlejzie ci do nij bez 221 tysiyncy litrōw wina, je srogo bez 7 mejtrōw, a postawili ci jōm w 1751 roku. Tameszne ludzie ôsprawiajōm piykno geszichta ô taki ksiōnżynci dwōr wysłepoł ta faska we 3 miesiōnce. Dejcie pozōr, 220 tysiyncy litrōw! Na deklu tyj faski zmajstrowali szykolny zol do tańcowaniŏ. A wachuje ta nojsrogszo faska maluśki cwerg, mianowany wicnie Perkeło. Bezmać tyn gnōm poradzi ta cołko faksa wysłepać na eks sōm. Kejsik za pierōnym starego pierwy tyn cwerg na pytanie ludzi ô tego ksiōnża, eźli szluknie lampus wina, rzekł z ôdrzykōm zawdy: Perche no. Po jakimu niy, to po francusku. Ôd czego wziyno sie tyż jego miano. I bōłby możebnie żōł do dzisiej, kejby niy to, iże roz sie ôchybiōł, festewnie sie szajsnōł i wyduldoł szolka ajnfachowyj wody. Jak tatulek ôsprawiōł mi ô tym jego krajzowaniu po tym szykownym mieście, to drugda spōminoł ô Eisweinie. W tyn czas jeszcze niy miarkowoł, co to tak po prowdzie je tyn Eiswein, ale sznupoł i za tym. Znodech szykowno kaczma na rynku, na Marktplacu, wele kościoła Świyntego Ducha i miołech ci tam we tym Heidelbergu festelnie rod szlukać sie tego srogij zocności wina, tego festelnie szmektnego Eisweinu. Jŏ na tyj gościnie we Heidelbergu bōł na wiesna i niy mogech przifilować, jak to tyż te wino sie robi. Ale już przi inkszyj przileżytości tuplikowołech we radioku Piekary, co te richtig dobre wino sknōtlowane je ze listopady. Ojgyn z Pniokōw.